Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты хатдзӕгты афӕдзы фыццаг ӕрдӕгмӕ ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ Дзанайты Барис. Сидзӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ «Жилье для российской семьи» программӕйы архайджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн цӕрӕнуӕттӕ. Уымӕй уӕлдай, хицауады уӕнгтӕ ныхас кодтой социалон политикӕ, ахуырад, спорт ӕмӕ транспортон инфраструктурӕйы фарстатыл. Цавӕр фарстатыл ма ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хицауады уӕнгтӕ фыццаджыдӕр фӕнысан кодтой республикӕйы социалон-экономикон райрӕзт профилон министр Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ экономикон архайды ӕппӕт хуызты промышленнон рауагъдады индекс ныртӕккӕ у 110 процентӕй фылдӕр. Эксплуатацимӕ та радтой 60 проценты фылдӕр цӕрӕнуӕттӕ. Сырӕзт хъӕууон хӕдзарады продукцийы бӕрӕггӕнӕн дӕр. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, къабазы райрӕзтыл дарддӕр дӕр ӕнӕмӕнг кусын кӕй хъӕуы, уый. Из доклада Заура Губеевича мы видим, что у нас есть положительная динамика по всем индексам. Сегодня социально-экономическое развитие нашей республики – это основа. На это заточены все органы республиканской власти, поэтому мы должны и впредь работать для того, чтобы реализовывать все программы, которые существуют на территории республики, максимальное участие в национальных проектах, в госпрограммах. И поэтому все те мероприятия, которые зависят сегодня от нас, они должны быть реализованы. Поддержка малого бизнеса, среднего бизнеса, очень много инструментов поддержки сегодня есть федерального уровня, регионального нашего уровня, поэтому весь комплекс этих мер должен направлен быть на одно, на благополучие наших граждан. Хицауады ӕмбырды рахастой Мӕздӕджы ӕмӕ Кировы районты сидзӕр сывӕллӕттӕн цӕрӕнуӕттӕ самал кӕныны фӕнд. Уымӕй уӕлдай кабинеты министры уӕнгтӕ сфидар кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон программӕ «Алания. Обеспечение доступным и комфортным жильем граждан» мадзал «Жилье для российской семьи» фӕлгӕты субсиди чи райсдзӕн, уыдоны. Хыгъдмӕ бахастой фараст адӕймаджы. Субсидия участникам программы «Жилье для российской семьи» – это дополнительная помощь, деньги выделяются на погашение кредита. Более 300 человек стали участником этой программы, поэтому необходимо максимально применять эти все механизмы на территории нашей республики в помощь нашим гражданам. Республикӕйы паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты министр Тедеты Руслан хицауады уӕнгты рӕгъмӕ рахаста Ӕрыдоны спортивон комплекс районы исбонадмӕ раттыны проект. На территории Ардонского района уже завершена работа по строительству многофункционального спортивного комплекса. Это очень хорошая спортивная площадка, современная. И не только жители теперь Ардонского района, но и жители всей нашей республики могут пользоваться этим спортивным учреждением. Ӕмбырды рӕстӕг фӕнысан кодтой автомобилон фӕндаг Дзӕуджыхъӕу Ӕрыдон Цыкола Лескеныл кӕй фӕнд кӕнынц уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн уӕлӕмхасӕн уадзӕн пункт скӕнын. Уый фӕрцы республикӕйы фӕндӕгты уавӕр хъуамӕ фӕрогдӕр уа. Калоты Дзерассӕ, Зойты Фатимӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.